Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕин. Балаҕан ыйыгар буолаары турар быыбар хаамыытын уопсастыбаннай палаата кэтээн көрөөччүлэрэ хонтуруоллуохтара. Киин куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы уу ханаалларын кэмпириэнсийэтэ дойду биэһинтэн тахса региэниттэн тустаах салаа бэрэстэбиитэллэрин түмтэ. Амма улууһа сыллата тыа хаһаайыстыбатын салаатын өйүүр судаарыстыбаннай программаларга кыттан улахан өйөбүлү ылан, бөдөҥ хаһаайыстыбата саҥа техниканан хааччылынна. Саха сиригэр суукка саҕаланыыта 36 ойуур баһаар бэлиэтэннэ. Исписэлиистэр Мииринэй уонна Өлөөн оройуонугар 403 тыһыынча гектар сиргэ умайар 11 баһаары умуруордулар. Билигин аҕыс сиргэ уоту бохсоллор. Манна барыта 506 киһи уонна 36 единица техника үлэлиир. Оттон үөһэттэн балаһыанньаны 36 салгын суудуната уонна патруль кэтиир хонтуруолга тутар. Баһаар кэмэ саҕаланыаҕыттан 492 уот туруута бэлиэтэннэ, уопсай иэннэрэ мөлүйүөн 400 тыһыынча кэриҥэ гектарга тэҥнэстэ. Биһи бииргэбит бүтүн Арассыйатааҕы аахсыйа 36 муниципальнай штабын үлэтэ салҕанар, көмөнү хомуйар пууннарга араас хамсааһыннар кыттыһаллар. Ол иһигэр Ийэ илиитин сылааһа иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ, Якутия с тобой уонна Боевые шелкопряды Якутия хамсааһыннар. Бөдөҥ штабтар көмөлөрүнэн актыбыыстар 105 тыһыынча тахса экипировканы оҥорон, аҕыс тыһыынчаттан тахса байыаһы хааччыйдылар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр үтүө көмөһүттэр 162 туоннаттан тахса гуманитарнай таһаҕаһы ыыттылар, ол иһигэр аадырыстаах баһыылкалары эмиэ. Вместе к победе форум тэрийэр комитета бэлэмнэниитин саҕалаата. Бу сылга балаҕан ыйыттан ахсынньыга дылы форум биэс муниципальнай оройуоҥҥа буолар. Сыала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥорор бары волонтердары уонна добровольческай тэрилтэлэри күүстэрин холбоһун. Хас биирдии штаб тохтобула суох илии-атах баттаһа үлэлиир, хас биирдии киһи кыайыыны чугаһатар, инниттэн бэйэтин кылаатын киллэрэр. Буолаары турар быыбар хаамыытын уопсастыбаннай палаата кэтээн көрөөччүлэрэ хонтуруоллуохтара, ол иһигэр ыччат да аҕам саастаах да дьон баар. Кэтээн көрөөччүлэр ахсааннарыгар учууталлар, быраастар, инженердэр уонна араас идэлээх гражданнар киирдилэр. Кинилэр сүрүн соруктара куоластааһын ыраастык уонна сиэрдээхтик ыытыллыыта. Сонуну салгыыбын Куохара үрэх кытылын тупсарыы саҕаланна. Бырайыак дойду национальнай бырайыагын чэрчитинэн олоххо киирэр. Былырыын бу бырайыак Уһук Илин регионнарыгар дьон табыгастаахтык олорор эйгэтин тэрийиигэ куонкурустарын сэттэ кыайыылааҕыттан биирдэстэрэ буолбута уонна үбүлээһиҥҥэ 5 мөлүйүөн солкуобайы ылбыта. Куохара үрэх кытылын тупсаран оҥоруу «Инфраструктура для жизни» национальнай бырайыак чэрчитинэн федеральнай программанан олоххо киирэр. Маныаха федеральнай үптэн 5 мөлүйүөн солкуобай көрүллэр. Тупсарыы үлэтэ быйыл муус устарыыттан саҕаланна. Оттон үлэ олоччу 2027 сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэниэҕэ. Манна биһиги внебюджетный источниктартан 5 мөлүйүөнү уонна 6 мөлүйүөн аҕыс сүүһү Биһиги бу местный бюджеттэн угабыт, ол эбэтэр биһиги уопсай проекпыт суммата 61 миллион 800 тыһыынча холкуобай буолуохтаах. Бу набережная речки Куохара диэн проект биһиги биир дойдулаахпыт алаас архитектурнай бюро оҥордо. Сквери оҥорууга автордар Чурапчы улууһун историятыгар, культуратыгар болҕомтолорун уурбуттар. Архитектураҕа уонна киэргэтиигэ саха төрүт култууратын тутуһан, сахалыы оһуордары уонна дьиҥ айылҕа матырыйаалларын туһаныахтара. Манна оҕоҕо ыччакка аналлаах сынньанар сирдэр, спортивнай площадка, смотровой зона, арт-объектар, кафе, онтон да атын табыгастаах сынньанар сирдэр баар буолуохтара. Сайыҥҥы кэмҥэ Чурапчыга ыччат дьон, оҕо, дьахтар сынньанан, көрсөн, бириэмэлэрин туһалаахтык атаарар сирдэрэ суоҕун кэриэтэ. Ордук билиҥҥи кэмҥэ дьон сырдык, ыраас, тупсаҕай эйгэҕэ тардыһар. Оҕо оҕолор сүүрэн-көтөн оонньуулларыгар, аҕам саастаах дьон дуоһуйа сынньаналларыгар, олорон сынньаналларыгар аналаах миэстэлэр олус наадалар. Ол иһин Куохара үрэхпит кытыла тупсарыллан, маннык сибиэһэй салгын салгыҥҥа доҕотторбутун кытта ыччаттар үөрэ-көтө мустуохпут, олус эрэнэ күүтэбит. Бу курдук федеральнай үптэн көрүллэр национальнай бырайыагынан тыа сиригэр араас тутуулар дьон олорор условиятын тупсарыыга төһүү күүс буолаллар. Анна Семенова, Чурапчы. Ааспыт күн киин куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы уу ханаалларын кэмпириэнсийэтэ саҕаланна. Тэрээһин дойду биэһинтэн тахса эрэгийиэниттэн тустаах салаа бэрэстэбиитэллэрин түмтэ. Кыттааччылар араас уунан хааччыллыы уонна Саха сирин тыйыс килиимэтигэр ууну киртитииттэн харыстааһын боппуруостарын дьүүллэстилэр. Даҕатан эттэххэ, бу кэмпириэнсийэ исписэлиистэр уопут атастаһалларыгар итиэннэ баар кыһалҕалары туоратарга оруннаах хайысханы тобулалларыгар ананар. Тэрилтэбит улахан ыарахан климатическай условияҕа үлэлии сылдьар. Онон маннык кэлэннэр кинилэр биһиги ханнык сиргэ үлэлии сылдьарбытын, ханнык кыһалҕалары көрсөрбүтүн эмиэ көрөннөр үөрэтэн барыахтара дии саныыбыт. Биһиги хаамай ыарахан тыйыс условияҕа үлэлиир улахан куоракка үлэлиир водоканал биһиги киэн туттар тэрилтэбит буолар. Томпо оройуонугар Халыма федеральнай таһымнаах трасса Р-504 учаастагар кэлим өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Санатар буоллахха, суолу чөлүгэр түһэрии олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл чэрчитинэн ыытылынна. Онон билигин суол бу кэрчигэ төрдүс техническэй категорияҕа эппиэттиир кыахтанна. Манна хайах сууну суох гыннылар, икки хос бүрүөһүн аспаалы, бетону тэлгээтилэр. Оттон суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инниттэн Икки аҥар километр усталаах барьердары, суол бэлиэлэрин, сигнальнай остуолбалары туруордулар. Саҥардыллыбыт учаастак Хаандыга бөһүөлэгин аттынан ааһар уонна оройуон киинин Теплый Ключтааҕы аэропорду кытта ситимниир. Аммаҕа Бөтүҥ кооперативигэр сүөһү аһылыгын оҥорууну сайыннарыы судаарыстыбаннай программатынан саҥа техника кэллэ. Бу программа көмөтүнэн уон сыл устата күрүө тутуутугар, сиэмэ ылыытыгар, Быраҕыллыбыт бааһынаны чөлүгэр түһэриигэ уонна саҥа техника ылыытыгар үс сүүстэн тахса мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Сиилэ сугар алта дьааманы хастылар, 200 километр усталаах күрүө туттулар, балтараа тыһыынча гектардаах бааһына эрбэһин, талах саба үүнэн сыппытын сөргүттүлэр. Ону ааһан 661 тонна бурдук сиэмэтэ, 130 техника кэлэн үлэлиир. Бу күн Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин Бөтүҥ хаһаайыстыба сиригэр-уотугар тахсан, Дон диэн сиилэстиир комбайн күлүүһүн саҥа техникэни үлэлэтэ сылдьар Анатолий Сивцевка туттарда. Быйыл комопродукция үлэлээбитэ уон Ол ата 2017 сылтан биһи Амма улууһа кыттабыт. Бу тыа естественно оҥорбут сүбэ программата оҥоһуллан бу комопродукция уонна бу лизинговый туох көрүллэр туох программалар үрдээх туһалыыллар диэххэ наада бу хаһаайыстыбаларбытыгар. Онон то хаһаайыстыбаларбыт манна өрүүтүн кытталлар. Биһи бу сыл аайы манна нэһилиэк өттүттэн уонна улуус өттүттэн болҕомто ууруллан бу көрүллэн программаларга бата үп-харчы көрүллэн кыттаатыбыт. Экологическое благополучие диэн национальнай проект чэрчитинэн Арассыыйа уута аахсыйаҕа Үөһээ Бүлүүлэр кыттыстылар. Бүлүү эбэ биэрэгин ыраастыырга олохтоохтор, тэрилтэлэр үлэһиттэрэ уонна сайыҥҥы лааҕыр иитиллээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Хайысхаларынан арахсан кэрийэ сылдьан бөҕү сыыһы хомуйдулар. Биэрэккэ сылга хаста даҕаны субуотунньук буолар буолан, улахан киртийии суох дииллэр. Биир сомоҕо күүс үлэни начаас үмүрүттэ. Бу Акция 2014 сылтан ыытыллар. Онно тоол саҕаттан Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо көхтөөх кыттыыны ыланнар, өрүстэр, күөллэр биэрэктэрин бөхтөн хомуйаллар. Бу экологическай акция улахан экологическай культураҕа иитиини иитиигэ суолталаах. Тоҕо диэн улахан дьоннорбут, олохтоохторбут тахсан бөҕү-сыыһы хомуйаннар улаатан эрэр эдэр көлүөнэбитигэр холобур буолаллар. Хаҥалас улууһугар Өлүөнэ өрүскэ Сибиир хатыыһын ыаматын ыыттылар. Быйылгы бүтэһик партияны ВИС бөлөх Өлүөнэ муостатын тутуутун генеральнай бэдэрээттээх тэрилтэтэ иилээтэ. Өлүөнэ өрүһү Улахан Аан сэлиэнньэтин таһыгар балыгынан байытыыны Главрыбвод Дьокуускайдааҕы филиала 2021 сылтан промышленнай тэрилтэлэри кытыннаран тэрийэр. Онон кинилэр уу биоресурсатыгар барыллаан хоромньуну толуйаллар. Хатыыс оҕолорун манна анал сыах баазатыгар иитэллэр. ВИС бөлөх балыгынан байытыы экологическай программатыгар иккис сылын кыттар. Быйыл саас чыыр ыаматын ыыттыбыт 500 тыһыынча экземпляр. Онтон Бүлүүскэ водохранилищеҕа тиийэммит 12 мөлүйүөнтэн тахса апеллятия ыаматын ыыттыбыт. Уонна бу быйылгы сылга үһүс мероприятиебыт эмиэ буола улахан аҥа кэлэммит бүгүн 200 чордонтон тахха тыһыынча хатыы сыаматын ыттыбыт. Бу маннык мероприятиебыт эһиил эмиэ былааннанан турар. Оннуттан то былаан быһыытынан бара туруохтаах. Кыталык көтүүтэ норуоттар икки ардыларынааҕы орнитология бырайыагын чэрчитинэн Саха сирин учуонайдара 220-тэн тахса көтөрү бэлиэтээтилэр. Чинчийии үлэтэ көтөрдөр миграциялара киэҥник бэлиэтэнэр Томпо оройуонун Охотскай перевоз бөһүөлэгиттэн чугас ыытылынна. Исписэлиистэр көтөр сэдэх көрүҥүн миграциятын үөрэтэллэр, кинилэр хайысхаларын уонна тохтоон ааһар сирдэрин чинчийэллэр. Оттон маннык кэтээн көрүү түмүгэр учуонайдар Кыһыл кинигэҕэ киллэриллибит сэдэх көтөрдөрү буллулар. Кыталык көтүүтэ бырайыак Саха сиригэр 2024 сылтан үлэлиир. Кини сүрүн соруга кыталык илиҥҥи популяциятын чинчийии. Саҥа үөрэх дьыла чугаһаан Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээхтээҕи оскуолаҕа бастакы кылааска киирэр оҕолору оскуола олоҕор бэлэмнээһин үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Сиһилии бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Кырачааннар күн ахсын оскуола күннээҕи эрэсиимигэр үөрэнэллэр. Уопсайа отуттуу мүнүүтэлээх үс дьарык ыытыллар, ону таһынан уоннуу мүнүүтэлээх сынньалаҥнар. Манна оҕолору сурукка, суокка, тылларын сайыннарыыга уонна тулалыыр эйгэни билиһиннэриигэ үөрэтэллэр. Ол курдук, уопуттаах учууталлар оҕолор болҕомтолорун бэрэбиэркэлээри графическай диктаннары, мэйии икки полушариета үлэлииригэр нейроэрчиллиилэри ыыталлар. Начальнай кылааска үлэлээбитим 37 сылыгар барда. Быйыл бу онус кылааспын хаҥа набордаан эрэбин. Маҥнайгы кылааска, маҥнайгы А кылааска быйыл 19 оҕо киирдэ. Онтон сэттитэ уол, 12-тэ кыыс. Оҕолор уопсайынан бэлэмнэрэ оттон быйыл үчүгэй курдук. Илиилэрин сайдыыта кыргыттар кинилэрэ оһуоботтон үчүгэй, уолаттар даҕаны быйыл саастарын туолбут уолаттар үчүгэй баайытык эмиэ. 30 мүнүүтэ иһин тулуйан олороллор. Учууталлар бэлиэтииллэринэн, бастакы кылааска киирэр оҕолор саамай ыарырҕаталлара сурук буолар. Онон үһүс дьарык оҕолору мелкай моторикаларын сайыннарар, үөрэтэр оонньуу быһыытынан ыытыллар. Үөрэнээччилэр уруһуйдууллар, пластилинынан дьарыктаналлар. Мин Валентинныын Стасиктыын тоҕорсустум. Манна үчүгэйдик үөрэнэбин. Уурдаатыбыт, элбэх саһаны биллим. Маннык эрдэ бэлэмнэнии үлэтэ оҕо уйулҕатын өттүнэн улахан көмөлөөх буолар. Онон саҥа үөрэнээччилэр балаҕан ыйын бастакы күнүгэр куттаммакка бэлэмнээх үөрэ-көтө кэлиэхтэрэ. Россия Сивцева, Горнай, Бэрдьигэстээх. Арассыыйа былааҕын күнүгэр атырдьах ыйын 21-ис 22 күннэригэр Саха сирин араас муннугар патриотическай аахсыйалар уонна бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр былааннаналлар. Бу барыта бүтүн Арассыыйатааҕы «Цвета Родины» диэн аахсыйа чэрчитинэн ыытыллан, Дьокуускай уонна өрөспүүбүлүкэ бары улууһун хабыаҕа. Бу күннэргэ киин куорат болуоссаттарыгар «Российский триколор» аахсыйа буолуо, оттон бэлиэ даата сүрүн тэрээһининэн атырдьах ыйын 22 күнүгэр Чочур Мырааҥҥа «Под флагом единым» аахсыйа буолуоҕа. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ диэри.